Xedmeɣ asefru, fukeɣ-t. Uriɣ-t i tektabt ɣef sin. Slet-as-id ma gerrzeɣ-t i kunwi asamay. Yiwen ar lɣerba ceggɛeɣ-t, wayeḍ fkiɣ-t ad t-ɣennin. Iḥekku-d ɣef tejmaɛt d tudrin amek i ttɛicin. Mazal nnif nesɛa-t, neṭṭef ciṭ i lwaldin. Ṣṣwab i tejmaɛt nufa-t, tettɣab lḥerma i tudrin. Xedmeɣ asefru wezzil, deg-s tedda-d nnehta. Asmi akken yettweḥc lfil, ad gma-s i s-d-nerna. Akkagi ur tettkemmil, ur tettbeddil ṣṣifa. Ar zdat nelḥa s yiɣil, neqqel ar deffir s lmitra. Tameṭṭut, mucaɛ yisem-im, di ddin yella lḥeqq-im, i ddunit ur kem-yettfut. Kkaten leɛbad akk merwin, wamag lemḥasba ar din ur d-isell yiwen i ṣṣut. Mkul yiwen i yettxemmim lefɛayel ara s-yeqqlen d axṣim, Ṛebbi i s-yehwan, wi s-yehwan yesrut. Diɣ yella Ɣafur Ṛaḥim, aṭas n tewwura i yellin, i lɛebd i s-yehwan yeɛnu-t. Asefru-agi iḥezzen, ileḥḥu am yizem, aqerruy-is deg yigenni. A win ixellqen irden, tḥedreḍ mi rewten, yeččan weɣyul di lkul. A win yellan d lḥakem, a win i iṣebbren yessusem, ɛad ifru aman d yiɣi. Uran tira s umenqar, ɣef ublaḍ yenqer, lǧerḥ f uẓru ur yeḥli. D acu ara d-yini uheggar, neɣ adrar n Ǧerǧer, Luṛas d Ṭasili? Wi bɣan ad ten-iẓer, ad iɛeggeḍ ad d-yehder, ur ittgugum am yesɣi. Xas neẓra nḥekker i uɛdaw neqqar d ayen d-iǧǧa uqbayli. Nutlay tutlayt i lemɛesker, i Ɛennaba neɣ i Hugger, i Lezzayer d Sṭif d Ilizi. Ma d arqiq s ubuɛemmar, deg igenni yettgabar, wi mmuten ad t-yerḥem Rebbi. Ma d leqwi ubuɛemmar, yebɣan a ɣ-yeɛreq later, imru ad d-yesmekti. I lḥiḍ yenta umesmar, dayen isemmer, hna yemmut Qasi.